Dosbarth Dewi, gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn ac yn cadw yn ddiogel. Mae yna wythnos arall wedi hedfan heibio ac rydw i a Miss Anthony wrth i'n boddau'n clywed wrthych chi ar Teams ac hefyd gweld eich gwaith bendigedig chi. Da iawn chi gyd. Nawr de, ymlaen i ni at wythnos newydd. Ac yr wythnos hon, rydyn ni'n fod edrych ar pobl sy'n helpu ni, yr arwyr hynny sy'n helpu ni, a'r gwasanaethau brys. Naw. Felly eich tasg iaith chi'r wythnos hon yw i ddarllen stori Alun yr Arth ar tân mawr, ac darllen y gyda rhiant neu gyda brawd neu chwaer, a trafod y stori. Mae'r stori i'w weld yn files ar Teams. Gyda'r stori, fe welwch chi, mae Alun yr Arth yn ffonio y gwasanaethau brys 999 ac mae fe'n rhoi ei enw a'i gyfeiriadau. Rydyn ni eisiau chi ymarfer ffurfio'ch enw chi a'ch cyfeiriad chi. Felly enw'r tîm, enw'ch pentref, enw'ch tref, eich sir a'ch cod post chi. Fel bydde fe'n dod ar amlen trwy'r post, iawn? Mae'n bwysig bod chi wedyn yn ffurfio pob un ar llinell gwahanol a mewn llawysgrifen taclus wrth gwrs. Felly mae hwnna'n gysylltiedig gyda'r stori Alun yr Arth ar tân mawr. Wedyn, yn mathemateg, gyda'r frigad dan, maen nhw'n dyddio llawer o ddŵr i ddiffodd tân. A rydyn ni'n mynd i edrych ar gwaith cynhwysedd, sef mesur dŵr, hylif. A ni eisiau chi edrych ar y daflen sy'n gysylltiedig gyda'r mat, a edrych ar y rhai sy'n llawn, yn wag, a sy'n hanner llawn. A ni am i chi liwio rhai o'r cwpanau mewn, fel mae fe'n dweud, os mae fe'n dweud llawn, gwag neu hanner llawn, a wedyn labelu rhai ohonyn nhw iawn. A'r daflen arall, mae angen chi drefnu y cwpanau o'r un sy'n wag i'r un sydd yn llawn, iawn, fel bod yr nifer y hylif yn cynyddu. Felly hwnna'ch tasg mathemateg chi. I gwyddoniaeth yr wythnos hon, ni'n mynd edrych ar arnofio a suddo. Felly mae hwnna'n gysylltiedig gyda mathemateg, gyda'r hylif. Ni eisiau chi chwilio am gwahanol eitemau yn eich cartref chi. Felly bod chi'n dewis pêl, oren, cwpan, unrhyw beth da chi, premesur, rhoid e mewn i bath neu i sink, mewn i sosban, be bynnag sydd gyda chi, a gweld ydy fe'n arnofio float neu'n suddo sink, iawn. A wedyn ar y dafle, mae eisiau chi neu lle tynnu llun neu labelu yr hyn sydd yn arnofio a'r hyn sy'n suddo yn y golofn gywir. Eich gwaith celfyddydau menegiannol chi ydy greu llun neu creu model neu i beintio cerbyd pobl sy'n helpu ni. Felly chi dewis car heddlu, ambulans, brigad dan, hofrennydd, ambulans awyr. Mae fe lan i chi. Dywyswch chi beth ych chi eisiau. Gwnewch llun ohono fe gyda'ch crayonau, pensiliau, paint, mynd ar G2E ar paint yn ei dyfynnu, neu creu model 3D gyda deunyddiau gwahanol. Mae hollol fyny i chi siwt i chi'n ati i greu. Yn y dyneithiau wedyn, ni'n mynd i edrych bach mwy o'r hanes. Siwt o cerbydau pobl sy'n helpu ni'n edrych yn y gorffennol a siwt maen nhw'n edrych nawr. A ni eisiau chi didoli nhw, torri nhw allan a didoli nhw yn y golofn gywir. Rhai ddoi, felly rhai ddoi yw'r rhai sy'n hen, a rhai heddiw yw'r rhai newydd, fel ni'n gweld nhw heddi o ddydd i ddydd. Nawr te, tasg iechyd a llys. Mae yna lawer ohonoch chi wedi bod yn frwdfrydig wrthnos hon yn mabwygampau rhithiol o'r ysgol. Da iawn chi, mae'n wych eich gweld chi'n cymryd rhan ac yn cael sgwrs i'ch tai. Felly, yr wythnos hon, dyna'ch tasg chi i bawb i gymryd rhan a cael pwyntiau'ch tai chi i weld efe eiron teifi neu ystwyth bydd yn ennill, a danfonwch eich clipiau i Teams ato ni i ni gael gweld a'i rhannu nhw i'ch gael ennill pwynt. A'r dasg olaf, sef cymhwysedd digidol, fe eisiau chi mynd ar hwmp, mewn gofnodi hwb chi, a wedyn mynd i J2 Easy, a yn hwnnw wedyn, ffeiliau wedi rhannu. Mae'r ffeiliau fyna ar eich cyfer chi i'w ddefnyddio ar crwban, ia? Mae fe'n gofyn cyfeiriadau chi symud y person i'r ambulans neu symud y person i'r frigad dan. A mae angen i chi defnyddio sgiliau crwban i symud nhw i'r llun cywir. Iawn, pawb yn hapus? A'r un olaf, rhan pwysig, llythyren yr wythnos. Llythyren yr wythnos hon ydy am popcorn yn dife. Felly, mae'r fel dweud
chwilio am bethau sy'n dechrau gyda P ac ymarfer ffurfio'r geiriau hynny. Hefyd, mae angen i chi i ysgrifennu brawddegau os ydych chi'n gallu. Felly, dyma pethau rydw i wedi darganfod yn fy nghartref. Rydw i wedi darganfod pêl. Felly, brawddau mystebus bydde mae'r pêl yn streipiog. Iawn, gwahanol streipiau. Wedyn, rydw i wedi darganfod papur. Felly, rydw i'n ysgrifennu ar y papur. Ac yn olaf, pensil. Rydw i'n ysgrifennu gyda pensil. Iawn. Ond cyn bod fi'n mynd, mae'r rhaid i ni ganu. Felly, mae'r bag gyda fi, ydych chi gyd yn barod. 1, 2, 3. Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei di ho, beth sydd yn y bag? Dewch i ni cael gweld. Pen, ysgwyddau, coesau, trau. Wel, ni gyd godi de? Banta ni, ydych chi'n barod? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed, a llygaid, clistiau, trwyn a chig. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn chi, a gawn ni un arall cyn bod ni'n mynd. Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei di ho, beth sydd yn y bag? Het, 3 chornel. Chi'n barod gyda'ch braich? Mae gen ni het 3 chornel. 3 chornel sydd i'n het. Ac os nad oes 3 chornel, nid honno yw fy het. Nawr, ni ddim yn dweud het, chi'n cofio? Mae gen ni 3 chornel. 3 chornel sydd i'n. Ac os nad oes 3 chornel, nid honno yw fy. Da iawn chi, fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau ac rydw i'n edrych ymlaen i gweld chi gyd yn fuan. A cofiwch, os ydych angen unrhyw gymorth yn eich wythnos hon, rydw i a Miss Anthony bob tro yma i'ch cynorthwyo chi. Hwyl am y tro, Dosbarth Dewi!